Di sebuah sudut Kessel Indonesia, tersembunyi di antara hijaunya sawah dan kabut pagi, ada sebuah lokomotif yang siala menolak mati. Ia adalah Mesin Waktu, saksi bisu dari ratusan museum yang berganti, sebuah legenda bahaya yang masih bernapas dengan API dan UP. Tubuhnya yang kokoh, meskipun kini tergores waktu, menyimpan jutaan cerita yang tak pernah usang. Ia bukan sekadar besi tua. Ia adalah bagian dari jiwa bangsa. Bayangkan, lokomotif ini dibuat lebih dari sebad yang lalu. Di sebuah era ketika dunia masih bergerak dengan ritme yang lebih lambat. Saat mesin muda dan gagah, ia menjadi urat nadi perekonomian, membawa hasil panen dari pedalaman, kayu-kayu yadi terbaik dari hutan lebat, hingga mengantar para perantau yang membawa mimpi ke kota. Setiap desis uapnya adalah nyanyian kerja keras, dan setiap putaran rodanya adalah langkah menuju masa depan. Kini, tubuhnya makin bergerak di beberapa sisi, katanya memudar, tapi jantanya mesin raksasa itu masih berdetak kencang dengan kekuatan yang sama setiap kali API dinyalakan. Para masinis tua, yang telah menghabiskan separuh hidup mereka di dalam kabin kayu yang hangat ini, seringkali berbisik. Mereka bilang, setiap lokomotif tua punya kepribadiannya sendiri. Ada yang pemarah, ada yang tenang, dan ada pula yang sedikit manja. Dan yang satu ini, ia siala punya kenangan sendiri. Terkadang saat melaju di senja hari, bunyinya terdengar seperti desahan rindu. Siala ia mengingat wajah-wajah yang pernah diantaranya atau mungkin merindukan rel-rel yang kini telah tiada. Ia bukan hanya Mesin, ia adalah sahabat seorang kawan tua yang setia. Secara sejarah, lokomotif UP di Indonesia adalah warisan berharga dari era kolonial. Sebagian besar didatangkan dari Eropa antara tahun 1880 hingga 1920. Mereka adalah tulang punggung transportasi di masa itu. Beberapa seri legendaris, seperti seri B25 yang Linka menaklukkan tanjakan, seri C12 yang enggan melayani jalur-jalur pedesaan, atau seri D52 yang perkasa dan dijuluki C Bangkok, adalah bukti kejayaan teknologi masa lampau. Hebatnya, beberapa di antara mereka berkat perawatan penyusinta, masih bisa beroperasi dalam akra-akra khusus atau wisata sejarah, membawa kita kembali ke masa lalu. Jangan lupa suka dan berlangganan agar kita bisa terus mengelakkan keajaiban lainnya bersama-sama. Sampai jumpa.